messages of support. Ikhona elo day ayikho. Masiye kwi-Royal Maiden. Silo Solwandle. Silo Solwandle. Basikhona basithawuza size ngaphandle. Le program ifuna uzakho usukaphi, uvelaphi, usiyaphi, uvekaphi na, indibani ofukaphi. Ndingathi nitsho apho kwethu. Ndiyabulisa kubantu bakurhulumente, ndiyabulisa mama, kubazali, specifically ke bonke abazali babalulekile, mama uNomzi nomama wethu waLenkciyo. Ndizobulisa abazali bam abandizalayo, umhlekazi nawe nkosazana yakhahla labo. Bulisa kwi-sponsors zethu zonke, i-stakeholders sisingasizo esababizile. Ngokubalulekileyo ndibulisa iintombi zenkciyo, umntu wonke okhoyo bazalwane, all protocol observed. Sekutshiwo ke Silo Solwandle, ubhedla ubulange ukhandli yondiza, undimane ugxoko ubumba balisa bengunikeza thontsinyalala phezulu. Ndingumtshana inkosi omqwatha Dikela ono ndiziphuma kwinzala ke kankosi uZodwa emaqwathi kumama. Ngokuzalwa ke ikhaya lisemqanduli phantsi konkosi uManzolwane okwakutata umdala kum. Ungubhedla naye ungubulanga ungukhandli ungundisi ungundimane ungumtshoni ungubhubha. Uzukulwane ke kotshawo nkosana ntoncawo ngosikhona otshiwo phalo otobo sathini. Ndizwala ke bangabo Madiko Sophitsho ngomsilo yemini. Background ngemfitshane ngitshilo nathi ndisilo Solwandle nkosazana ndizalwa ebukhosini. I hold with me a BCom degree from Rhodes University ngokweminyaka ndina 24 years. Currently ndikhangela umkhosi wesizwe South African National Defence Force. I am part of the South African Navy frigate SAS Amatola. Yes, that's it. I am an HR practitioner. Ndizodlulisa nje message of support kwintombi. Okokuqala masilenze ilizwi lombulelo to the founder uSisi Nasizo. I think mna ndiqale ukumbona kakhona kayi-celebrity kwi-21st birthday yakhe wasekutshenda pictures on Facebook, and I was like, you know, I am so inspired by her to hear that umuntu usuka eXhosa and uyambona indlela angayo uba ngumntu lo endingajonga kuye and into eyi-role model. She's our big sister, she's the founder of this, she's our mentor, she's our role model. Sonke sijonge kuye sisamcela uThixo ukuthi asigcinele yena ukuthi asikhokhele. Sidibene ke apha sizezintombi sizobonga, sizodumisa, sizoveza ubuhle bentombi zethu. Sisisho sisithi ubuhle bentombi busekusiphatheni kwayo. A lot is happening in South Africa. There's rape, there's everything, but we're saying in the midst of it all,
usamukhusela untombi wethu. Sithembisa nathi ukuthi siza kugcina sibukhusela untombi wethu. Siyayibulela ke kakhulu le program as i-benefits zayo sisinasizo besechilo ukuthi yena ndiphambili abstinence, but there are certain things that ungumntana wentombazane osifayisayo. Nathi siyile high school, that is the Kaiser, which is well known for drug abuse and everything. After that, we went to university, which is known for everything. But we were able, through the program, the mentoring shop, with our in the midst of it all, graduate as a university, proud. So, what's the lab, I guess, as a benefits, your Eastern Cape. And this is again encouragement. First of all, as it was said before, siyabulela kwabo kwabafika ku-21 years beziphethe kakuhle. Umuntu akafiki nje ku-21 years ke ufika uchilo nathi ayi-24 years same kuntombi zonke ezikhona nizimbali zesizwe nisiyityatyambo zesizwe sethu. Siyabulela kakhulu uThixo ngani and siyabulela ukuthi nisezigcinile nilapho. Ubuhle bentombi busebuziphathe ngani. The way it was patanga, the way you conduct yourself, that's how my man was patanga. Irrespect. Yes, but irrespect you and irrespect you. Niza wamba nezindaweni. Safika na university ukuyiphatha zanesi. Ayingoba singenawo amehlo sengakwazi ukubonisa but sazazi ukuthi sona. Zonke izinto ezinamhlanje zazi ukuthi ubani. Zazi ukuthi ufuna ntoni, zazi ukuthi ubheka ntoni. And nto iphambili masiwazi emakhaya ethu sibazi abazali bethu ukuthi zinto abakwazi uzi-afforda zinto abangakwazi uzi-afforda. Ndile university ndiyaphuma ndingazange ndingazange napractical zange ndafetheka. I'm standing here serving my country and I am very proud. So as I stand here, I'm here to also encourage you ukuthi yazini indlela yokuziphatha. Awuziphathi based on izinto surrounding you kodwa ukuziphatha kwakho kusuka kuwe ukuthi uzazi uba ngubani ndifuna ntoni. Ngaloo mazwi ndiyabulela kakhulu ndisitsho ndisithi xa sithetha ngenkciyo Eastern Cape, for now it's 2020, we say in 2020 and beyond. Sisebadala thina mhlawumbi sawuphuma ngemini kodwa siyabona ukuthi uThixo usanigcinile, which means soze iphele. Siyabulela kakhulu.